Lub hais tias yog lub tsis tau ua ces yog lub zoo li ntawd na. Ces koj saib, tub Xwm nyuam qhuav muab de kiag cov no tom ntoo los na. Ib pas na, ces kuv haus dej los. Muab phua rau peb haus na. Lawv tsis tau rau tshuaj, cov no peb de kiag. Cov no yog lawv cog. Kuv haus lub no mas twb muab ua li ntawd tau zoo li no na. Pom lawv thiaj haus mus haus sawv ntxeg ces haus no, koj tsis tau qhib lub li haus. Qab kawg puas yog? Qab loj siab kawg, koj mam los saj koj thiaj paub tias qab li cas mas. Ua me nyuam yog, ces haus ib leeg tag ces rov qab xav haus dua na puas yog? No mas ua li lawv hais tsis yog txij yog nkawm thiab tsis kwv tij ces yeej hais tias tshuaj xwb, txhob haus, haus tsis tau no me nyuam mos. Yog pom pom kev ces nws tsis qhib. Lub koj mas automatic no, automatic no ces yog tias nws yeej pom kev txaus lawm ces nws tsis ntsa.